Grazie Milos, il tuo segnale è anche 5x9 vicino alla città di La Coruña nel nord-est di Spagna e la mia condizione lavorativa è 20W per una antena verticale 20W per una antena verticale, Milos, torniamo a te Buon nome è Diego, come Delta India Echo Golf Oscar, Diego e sto provando una radio città di 20W, Xiegu potremmo hai sentito, è il mio primo QSO con questa radio quindi grazie mille Milos per questo test Oh yeah, ok, your new Chinese radio is doing a very good job Excellent audio and a lovely signal so I'm sure you'll be able to work many patients with that and you'll be very satisfied so I've never heard anyone using that radio so thanks for your call, 73 is here, have a nice weekend Echo Charlie One, Charlie Whisky, Sierra 5-3 Echo Oscar, Ciao Ciao Thank you very much Milos, thank you very much Milos for the QSO and for the report it's really important for me, really thank you very much and hope to see you down the lock very soon Bye bye, from Echo Charlie One, Charlie Whisky Bye bye, from Echo Charlie One, Charlie Whisky Ciao, Echo, grazie e hasta la prossima, ciao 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 Ciao